Jangan bungkak, jangan ego. Seorang kau sedap, seorang dia memang tak sedap. Contoh yang ni lagi mendap. Jangan sombonglah Haslinui, sebab suaramu milik Tuhanmu. Nak beritahu pada dia, satu hari suara Allah tarik dah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya kita bisa ngaji bareng lagi di dalam program Ngaber di channel Cak Opek ya teman-teman. Dan pada kesempatan kali ini saya merasa sudah kangen untuk mendengarkan Ustadz yang biasanya ceramah itu suaranya bagus loh. Ketika menyampaikan ceramah itu kadang dibuat lagu ya kan, terus suaranya juga enak didengar dan sebagainya. Dan saya merasa sudah lama loh. Siapa lagi Ustadz Melayu ini kalau bukan Ustadz Haslin Nurliwood. Di sini sudah videonya saya siapkan ya teman-teman di channelnya Ustadz Samsul Debat TV, yang mungkin beliau lagi ada acara ceramah bareng ya teman-teman, undangannya di satu majelis gitu ya. Makanya saya penasaran seperti apakah ketika Ustadz Haslin ini berduet dengan Ustadz Samsul Debat. Oke, seperti biasa, don't go anywhere, stay here and check it out. Dalam surah Asy-Syura, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lillahi mulkus samawati wal ardh, yakhluqu ma yasha'. Milik Allah lah yang ada di langit dan di bumi. Allah sahajalah yang layak nak buat apa saja. Betul. Kita dan bumi adalah milik Allah. Maksudnya dalam hidup kita ni egoistik, arogan, sombong dengan apa yang kita ada tak seharusnya berlaku. Sebab apa? Sebab semuanya itu adalah daripada milik Allah. Ma asaba min musibatin illa bi'idznillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Dan apa saja musibah yang menimpa kalian adalah dengan izin Allah. Barang sesiapa yang beriman dengan Allah, musibah ini datang daripada Allah. Yahdi qalbah, pasti Allah berikan dua level, dua perkara, kesabaran dan ketenangan menghadapi musibah. Musibah datang daripada Allah. Inna lillah, sesungguhnya kita ini adalah milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un, tak semestinya kita yang masih muda matimu adalah di waktu tua. Tak semestinya yang tua tak mati-mati lagi. Jangan sangka tak mati langsung. Faham tuan? Sebab apa? Sebab kita milik Allah. Dalam bahasa mudahnya kita lihat apa kata Abang Iwan Danduk. Dia kata apa? Dari itu janganlah sombong, janganlah ria serta iri hati. Dunia hanya pinjaman sementara, akhirnya kembali kepadanya. Asik. Betul tidak? Yes. Nak gimana tuan-tuan? Melainkan balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya tengok sahabat saya se-Pakistan sementara, Ustaz Asri Rabbani, kenal kan? Dah meninggal dunia. Umur sama saya, dan adik dia satu jamiah dengan saya di Karachi. Lagu dia menyentuh. Tuan-tuan balik Google cari diri dia.
mana milik kita, tidak ada milik kita. Semua yang ada Allah yang punya. Mana milik kita, tidak ada milik kita. Semua yang ada Allah yang punya. Tidak ada kita punya, kita hanya mengusahakan saja apa yang kita dapat. Allah sudah sediakannya. Pendapatan Ustaz Samsul Debat berbeza dengan pendapatan saya. Pendapatan Abang Abius berbeza dengan pendapatan saya. Cuma ikhtiar, cuma usaha saja. Kenapa? Allah dah sediakan. Betul atau tidak? Tersebut selalu. Hanya satu malam 17 Disember, seorang ayah kehilangan 8 anaknya dan istrinya. 17 Disember, tragedi yang ngeri bagi saudara Abdul Razak bin Majid orang Shah Alam. Satu malam saja Allah ambil nyawa 8 anaknya dan isteri tercinta. Kasihan ya. Kalau ada orang Melaka, air banjir baru datang sekerak betih, air marah dah mana? Majlis pada raya. Abdul Razak bin Majid, 8 orang anaknya meninggal dunia. 10 bulan hingga 17 tahun umur mereka. Isterinya Puan Naziah 34 tahun. Allah. Why? Because of kita hamba Allah. Jangan bungkak, jangan ego. Seorang kau sedap, seorang dia memang tak sedap. Contoh yang ni lagi mendap. Jangan sombonglah Haslinui, sebab suaramu milik Tuhanmu. Nak beritahu pada dia, satu hari suara Allah tarik dah. Ya. Ada orang belajar pensyarah PhD, baru habis 2-3 bulan, tak rasa gajinya lagi. Kembali ke Ilahi, sebab inna lillah. Mana milik kita, tidak ada milik kita. Semua yang ada hanyalah milik Allah. Itulah sekadar mukaddimah intro, dan pastikan anda jangan ke mana-mana bersama kami selepas ini. Wallah. Oh dia, Ustaz sedap betul soal Ustaz. Kalau saya nyanyi tadi itu lagu apa pun tak sedap. Tapi Ustaz tak nyanyi pun sedap. Jadi mungkin Ustaz Samsul pula nak nyanyi pula. Tak ada. Capek dia ngelak. Okey, baiklah. Baik, tuan-tuan dan puan yang berada di dalam masjid ini, kita teruskan kita punya forum pada malam ini, insya-Allah ya. Jadi tajuk forum kita pada malam ni adalah persediaan menyambut bulan puasa. Lebih kurang itulah dia punya tajuk kan. Jadi sebenarnya apabila kita sebut nak menyambut bulan puasa ni, tak kira lah bulan tu Syakban ke, Rajab ke, Ramadan ke. Jadi bila kita sebut dia nak menyambut bulan puasa ni, pasti ada kebaikannya. Pasti ada kebaikannya yang nak kita sambut tu. Jadi bak kata orang, kebaikan tu macam-macam lah, macam-macam segi kebaikan yang ada di dalam bulan-bulan puasa ni. Maka itu Allah sediakan bulan-bulan begini untuk kita. Tetapi saya tak berceramah dah. Kalau saya berceramah sekarang, tak ke mana punya. Kami balik. Jadi Ustaz kata dia nak balik. Kalau saya dengar, jadi saya tadi dijemput untuk buat pertanyaan dia bagi pihak tuan-tuan ya. Baik, kita soalan kita yang pertama lah. Saya nak tujukan kepada Ustaz Hasli dulu.
Boleh Ustaz? Jadi soalannya pertama ni, apa sebenarnya maksud baik itu? Dan pula baik ni kepentingannya, penting ke baik ni nak ada pada diri kita ni? Baik. Apa makna kebaikan tu dan penting ke baik ni? Kalau tak baik tak ada. Baik. Silakan Ustaz. Terima kasih Abang Abius, hadirin hadirat, datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Dalam hidup kita ni memang la syakka fi, memang dah tak ragu-ragu, tak ada syak lagi. Tujuan kita adalah untuk dilahirkan buat baik. Buat jahat itu adalah iblis dan syaitan, laknatullah. Tetapi kerana terpinggir daripada sunnah kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita terikut-ikut dengan keadaan makhluk yang dilaknat oleh Allah. Contoh, dalam bahasa Al-Quran, dalam Quran Allah telah pun memulakan al-mubtada bi kalimat syaitan. 268 surah Al-Baqarah. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Dimulakan syaitan, kata Allah, firman Allah, syaitan dia menjanjikan kalau orang itu rajin buat baik dengan orang, dengan derma sedekah banyak-banyak, maka dia akan jadi fakir papa ke dalam. Sedangkan Allah menjanjikan kalau kamu rajin bersedekah, Allah akan ampunkan dosa kamu. Ada dua level, dua perkara kita dapat. Allah akan ampunkan dosa kita dan Allah akan menggantikan semula apa yang kita berikan kepada orang lain. Kita kena buat baik. Kalau tak buat baik, bermakna sifat-sifat iblis, syaitan itu wujud dalam hidup kita. Syaitan ini pula, kata Nabi, iblis ni kata Nabi SAW, dia sentiasa inna syaitan la yajri bimajra dami ibni Adam. Dia tak payah letak dekat luar, dia sudah ada berlari-lari di darah-darah anak Adam. Sebab itu kenapa kita hati busuk, tak boleh tengok orang duduk atas pada kita. Kenapa hati kita ni dengki, tak boleh tengok orang lebih pada kita? Sebab benda itu dah diracun oleh syaitan. Sebab itu Nabi SAW dalam hadis sahih tersebut, every day nak keluar rumah, Nabi tak tinggal baca Bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wa la quwwata illa billah udita uqita kufita tanaha anhu syaitan. Kata Nabi, orang keluar rumah jangan lupa baca Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wa la quwwata illa billah. Maka apa janji Nabi? Dapat 3 benda. La ilaha illallah, tuan-tuan. Allah punya sayang tak kita keluar rumah pun ada kena buat baik. Kamu akan diberikan petunjuk, diberikan keselamatan, namun diberikan kecukupan rezeki. Dan syaitan akan mengedarkan diri daripada mengganggu kita sampai peringkat macam itu. Maka dalam hadis riwayat yang disebut, ditanya macam mana kamu dengan orang yang baca tadi, apa kata syaitan? Dia kata, buat apa nak kacau, dah dapat 3 level dah. Ini contoh, tuan-tuan. Berapa ramai, saya ulang balik, berapa ramai orang kita bila hujan turun nak baca Allahumma sayyiban nafi'ah. Wang Jawa ngomongnya, aku rak reti doanya.
Berapa ramai yang boleh baca doa hujan lebat? Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wal-dhirabi wa butunil awdiyati wa manabitis syajari. Berapa boleh baca? Tuan-tuan, tepuk daya tanya diri sendiri. Bahasa Jerman boleh baca, Fran boleh baca, tergolek-golek mak tak Jerman dengan cakap Jerman. Tapi doa hujan lebat tak boleh baca. Berapa ramai dalam hadis Muslim sebut orang nak baca doa hujan berhenti. Mutirna bifadlillahi wa rahmati. Tapi syaitan dia kacau. Hujan turun, dia peniaga kata, hujan pula, kata dia. Baru nak meniaga, hujan pula, kata dia. Apa maksud dia? Dia bersyukur ke? Dia kufur? Kufur. Allah. Penoreh getah di belah-belah kawasan getah, di atas toreh-toreh getah pagi itu hujan turun jam 10 pagi. Haram betul hujan tak dah. Penat aku pergi noreh. Mana ada kata-kata doa. Sebab apa? Uskejil kandir bod kharab ho gaya. Dalam hati. Dil to pagal ni kan. Sebab apa? Syaitan. Kalau awak nak baik, awak pergi dulu ya. Bunyi suara. Itu bukan suara syaitan, aku gambarkan. Tuan-tuan, siapa kat dia macam tu? Asal nak buat baik, jadi masalah. Sebab apa? Sebab jiwa kita tak tally dengan apa yang kita ada. Sebab tu kalau tengok kawan kaya, hati kita duka cita. Kalau tengok kawan berjaya, hati kita tidak suka. Apa dia mari? Tadi dia sebut tentang sangkaan buruk. Itulah manusia. Tuan-tuan sekalian, tuan-tuan ingat tak kisah apa nama tu? Tolut Jalut kan? Tolun Jalut. Dilantiknya Tolut. Tolut ni nothing, tak ada benda. Orang-orang kaya kata apa? Dan dia pula orang biasa. Macam mana pula dia jadi ketua kami? Macam mana dia jadi bos kami? Kami ni duit banyak, kami berpengalaman daripada dia. Tapi raja tu kata Allah lantik Tolut ni kekuatan fizikal dan mental dia, dan juga merupakan ada banyak ilmu untuk mentadbir kamu. Subhanallah, tuan-tuan dan sekalian. Dan saya nak sebut satu ayat dalam Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wa la tabghi fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allahu akbar. Carilah kamu, tengok, carilah kamu akan perkampungan akhirat dengan apa yang kami kurniakan kepada kamu dari kekayaan kami diberi kat kamu. Cari akhirat. Apa maksud dia? Prepare something for our tomorrow, because we don't know when and how and which place kita nak mati. Kita maaf cakap Inggeris, nampak cerdik sikit. Tak apa. Saya dengan izin. Kita tak tahu. Buat something untuk besok. Memang orang kata dalam filem James Bond, tomorrow never die, but we will die. Tersebut tadi adalah gurindam saya. Tak semestinya anak muda meninggal di waktu tua. Ada seorang anak kenalan, baru tingkatan 1, sedang bertarung nyawa di hospital di Alostar. Sedang ditidurkan, dia punya paru-paru dalam kerosakan,
mak saudara dia nasihat ustaz, doakan anak menakan kami, tapi masihlah usianya muda. Tuan-tuan, saya sakit Datuk 4 bulan masuk hospital, 52 hari di Sungai Buloh, bakinya ditawarkan. Kalau ikut orang tengok dah tak ada dah. Tapi Tuhan panjangkan lagi usia saya. Dah 4-5 orang yang datang ziarah saya masa sakit dulu, semua dah pergi dulu. Aku yang belum. Cerok ni. Iyalah. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang mengingatkan kita untuk selalu sadar diri lah bahwa kita ini semua milik Allah ya teman-teman. Kehebatan yang kita miliki itu semuanya milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Sebagaimana Ustadz tadi contohkan, ada satu keluarga ya, dalam satu hari ya, istri dan 8 anaknya diambil langsung oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga seorang itu, ayahnya itu menjadi seorang diri yang enggak ada lagi istri, anak dan sebagainya. Itu menandakan bahwa semuanya itu akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa kita ini akan kembali dan dipanggil lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, maupun mau atau tidak kita akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagaimana Ustadz Haslin tadi contohkan dengan menyindir Ustadz Samsul ya, bahwasanya walaupun suara Ustadz Samsul itu tidak bagus ya, tidak apa-apa. Walaupun suara Ustadz Haslin anggaplah bagus, itu semuanya akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Dan itu merupakan hal yang sangat luar biasa untuk kita selalu ingat ya, bahwa kita itu jangan pernah ada sombong dalam hati kita. Sehebat apapun kita hari ini, kalau Allah mengambilnya akan menjadi hal yang tidak ada gunanya lagi untuk kita ya teman-teman. Dan mungkin kita merasa terhormat sekarang, merasa banyak orang yang menghormati. Kenapa? Karena kita punya pikiran, punya ilmu dan lain sebagainya. Cuman kita jangan sampai sombong ya. Karena apabila kita itu sombong dan Allah ingin mencabut ilmu yang ada dalam diri kita dan otak yang ada di pikiran yang ada dalam otak kita, maka kita cuma kebentur ke dinding, langsung kita nggak sadar diri. Setelah bangun mungkin kita nggak punya pikiran lagi, nggak punya ilmu, jadi orang gila. Naudzubillah summa naudzubillah. Akankah ketika kita sudah gila akan mendapatkan kehormatan, akan mendapatkan respek yang besar seperti sebelum-sebelumnya waktu ada pikiran dan ilmu kita? Yang pasti tidak akan kembali lagi. Semuanya kehendak Allah dan semuanya akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Disitulah pentingnya kita selalu bersyukur ya teman-teman. Dan saya akhiri ya ceramah ini karena sudah 20 menitan ya, dan semoga bermanfaat untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Sampai jumpa di program ngaji berikutnya. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.